Ask Matua to come out to uh, close us with a karakia the same way that we started and opened. So it's been my pleasure. Kia ora. Good night. Kia mārie. Chanel, Chanel, Chanel. Uh, kia ora Henare. On behalf of St Joseph's Māori Girls College, I'd like to thank you for coming to our Pō Whakangahau tonight and hosting us with your amazing speaking skills. And I'd like to present you a token of our love and yeah, our love. and in this gift, there is a present for your wife and for you as well, which is an amazing um, wooden spoon. so thank you. Kia ora, huihui eke nō tātou katoa. Ahakoa ka hūtia tātou ki te rangi, ki ngā tōpito o te ao katoa, nā ngā reo rōreka o te rōpū nei ki te waiata. A maringi noa te hūpē me te roimata i te he aroha ki a rātou mā ko Moninehu ki tua o te ara. Nā ngā kupu o roto i ngā waiata me ngā reo rōreka i whakaoreore, i whakaohooho o tātou i katoa tēnei. Tēnei pō e tika ana kia whakahoki ake anō ko te reo whakamoemiti ki te runga rawa, te tōmairangitanga o ngā mea katoa tau ake ki runga ki a tātou katoa me ō tātou whānau. Anō hoki ki a rātou kei te wā kāinga tonu, kia maumahara ake ki a rātou katoa. E pā e tō mātou Matua kaha rawa tēnei mātou ka tūohu ki mua ki tōu aroro. E whakahoki ake i tō mātou reo whakamoemiti korōria hareruia ki a koe. I tāpae nā toi te rau aroha ki tōu ni aroro nā roto i ngā mahi whakangahau a mātou tamariki mokopuna. Roto e hoki ngā waiata hoki. I roto anō i ō mātou katakatatanga katoa, i noho whānau ai mātou i tēnei pō. Ahakoa i piki ki te rangi, i heke hoki ki raro, ki ngā kokonga katoa o te whare. Ko te taunga ake o te pō, ko te whakamoemiti tonu ki a koe. E puriti nei a mātou i raro i te rau aroha o toi, te tōmairangi hoki o uni whakaaro katoa mō mātou. Tēnei tiaki manaaki atawhaitia hoki mātou katoa, ka hoki pai atu ki ngā wā kāinga. Tiaki atawhaitia hoki mātou kia tae pai ki ō mātou marae kāinga. Kia kaua mātou e pākia ki ngā tūāteatanga katoa o tēnei ao. Ari waiho ake ngā mahi o te pō hei whakatairanga i tōu korōriatanga hoki ngā wā katoa. Āmene. Āmene. Aitanga, ki te Wairua Tapu, ake, ake ake, Āmine. Te ingoa o te Matua, o te Tama, Wairua Tapu, Āmine. I just came here. Thank you, Master. Really? Look at you. Oh, no. Yes, yes. Oh, sorry.